Zomi Idol ahi zong kidemna khat peuhpeuh ahi zong ka kidem ding ciangin ah bang ngaihsun masa ka hiam cih leh, bang a Mangpau hi leh prepare for the worst and prepare for the best maw. Na minpi maw, na minpi tawh kizot ciangin ah nang koi pan a hong pai state te maw, tuate hong gen pak o maw. Ka minpi pen Niang Lam Lun maw, tuate kei Fort Wayne pan a hong pai hi ing ei. Aw, tua leh tun nang nong pai pen na nu le na pate khempeuh tawh hong pai maw, hi kei leh nang bek hong pai? Ka naute nih tawh hong pai maw, tuate, ka sanggam numei khat tawh hong pai. Aw, Esther, tuni maw, nang hih pawi nong simna maw, hih khawmpi 2022 maw, nong simna pen maw, bang title tawh hi kei leh, hong pai mawkmawk maw, hi kei leh, na hih nop om a hong pai maw? Tukum Zomi khawmpi kong simna pen, dikah, Zomi Idol kidem nuam ngiat a hong pai hi. Hih kidemna maw, haksatna khawng maw, a om hia? Haksatna pen om, la hih ka sign up a kipan, late bangci teel ding, ahi zongin bang la sa leng hoih ding, kei aw tawh bang kituak ahi zong maw. Tuate kei bang third shift a nasem, hih summer sung third shift a nasem ka hih cianga ka lup hun le ka thawh hun pongman lo pian in ah kei a ding, la sinna ahi zong maw, haksa. Tua khit teh, hih Tulsa kong tun danga kei mahmah in mawtaw ka hawl kul maw. In ka nauten hawl thei nai lo cia tua nasepna pan ihmu lo a hih Tulsa mawtaw hawl suak in, tua khit teh hih teng kong tun khit teh zong, ka man dong mah maw, zingte bang sa ding, ka la bang ding cih zan thapai ngaihsun den in haksa pen, haksa ci leng zong haksa in a hiangin ah, a man hi ta hi teh maw, ka lungkim. Lungdam ei, nangmah i hih, na uk ngiatna le, nang i na hanciamnate maw, mukha ka hih manin ah ko a za a ngaite in ah zong angtang mahmah ung ei. Kei zong angtang mahmah ing ei. Kidemna tuamtuam maw, na nei ngei hia? Tu 2010, 11 or 12 maw, a kum bel a ti cian gen thei nawn kei in. Tua lai in ah, Tedim Lawibual ah, lasak kidemna khat om in, tua zong na kidem ngei ing in a thumna ngah ngei maw. Tua khit teh 2015 ah, Myanmar a suka yeti pian puai cin ah Chin State pan maw, Hakha ah zong a khatna khat vei na ngah ngei ing. Tua khit teh, 2015 mah ah, Tedim khuapi ah maw, Sia Teng Khai makai in ah Tedim Icon cih khat, lasak kidemna om in tua ah zong a thumna mah na ngah ngei ing. Tua khit teh, 2019 maw, UZO khawmpi ah Zolia le Idol tua kum mah in a nih in na ngah ing. Na kidemna, na Idol ahi zong Miss na kidemnate ah e maw, nang i dress up na maw, hih puante khempeuh pen, outfit te pen maw, nang le nang hi maw, ahi kei leh sponsor nei maw, ahi kei leh, hih a designing khawng a kipan maw, advice hong pia om maw, koi dan a cih. Ka puansilh khempeuh bel a tamzaw design kei le kei a bawl maw. Tua khit teh nik khawng, Zo nik khawng bang hoih ding ci bel ka nu ahi zong, ka sanggamte ahi zong maw. Tua khit teh, online khawng ah nik thak om hiam ci khat veivei en zel maw, a tawntung a bel hi lo. Ina tua nik thak khawng hoih ka sak leh a puan bang cih leng mi a tawh kibang lo ding. Tua khit teh bang cih leh hoih zaw deuh ding, kei tawh kilawm ding ci a tamzaw bel kei le kei a ka bawl hi. Lungdam ei, tua leh hih tua dan a na hih ciangah numei khat fashion tawh tua dan a na hih ciangah innkuanpihten bangzah tak hong support hia? Ka innkuanpihten bel ko, ka pa bek nasem in amau zong a hih thei zah hong hi ina, kei na ka sep a pan bel kei le kei ka hih zawh nang hanciam. Na Idol kidemna maw, tua na khawmpi ah, judge te tungah na muhna maw, na lung a kimna, amau i hong comment nate i zong maw, amau i hong panpihnate i zong na lung a kim hiam cih khat. Judge te i amau i comment ahi ta leh, a hoihna, a hoih lohna a genna tung ua ka lungkim, bang hiam cih leh hoih lohna a gen uh ciang kei lam pan bang kipuah pha ding cih, hong telsak ina, a hoihna hong gen ciang zong ka lungdam mahmah maw. A tamzaw i maw, lametna le, amau i lunggulhna pen nang pen winner dingah hong lamen maw. Ahi zongin tutung pen, nang i hun hi nai lo ci ni maw, a hang tua tengah, nang i na feeling maw, koici a na lungsim ngaihsutna na puah hi? Hih Zomi Idol ahi zong kidemna khat peuhpeuh ahi zong ka kidem ding ciangin ah bang ngaihsun masa ka hiam cih leh, bang a Mangpau hi leh prepare for the worst and prepare for the best maw. In, kei hi zawhna tantan hanciam ding in ah result pen bel, kei hun ahih leh ngah ding in ah, kei hun ahih nai kei leh, ngah lo ahi zong maw, hi thei in ah, bangbang result ahi zong kei ka lungkim tuate, mipite i ong lametna hangin ah ka lungdam mahmah maw. Ken hizah a mi in tha ong pia ding sa lo in ah, hih Zomi Idol ka kidemna tungtawn in ah mipi tampi takin ong itna ka muh takteh angtang kisa mahmah ing. Tua leh tuna 2022 ah maw, ngah nai lo, winner ngah nai lo, hiang mailam ah winner ngah dong in ah kidem ning cih khat na lungsim ah na khensatna na nei a? Tu laitak bel ngaihsun nai lo maw, a hiang mailam ah bel ka lungsim a kikhel khak leh bel ong pai kik mai thei maw. Tua leh, hih Idol lam hi lo in ah Miss lam khawng e na lungsim ah a tung hia? A tamzaw in bel, tukum bang bel Idol ding hi kei, hi kei cin, Miss ding hi zawte ong ci a hiang, a taktak a bel Miss lam bel kei i lam hi zaw lo in ah Idol mah maw, kei ka neu a pan lasak uk ka hih ciang a Idol mah lunggulh zaw ing. Esther, tua leh nang in maw, hih tu laitak a bang, pilna sin maw, ahih kei leh bang sem, bang mailam ah maw, ngelna tuamtuamte na nei a? Tu laitak pen Indiana Tech ah maw, sang ka kah laitak hi. Tuate, ka major pen criminal justice hi in ah, kei i suanop pen, FBI maw, a suyate i songthau. Tua leh, tua FBI mang suak zenzen lecin maw, Zomite a dingin ah bangci panpih ding le bangci kalsuanpih ding cih nang na geelna om na? Om mah, tampi tak om. Tu laitak i Zomite sung ahi zongin ah, Kawlgam mi sung ahi zong maw, FBI kisapna nei hi leng bang, mikangte mah, mivomte mah kiangah i tai kul in ah, ei Zomite sung ahi zong kuamah om nai lo le, kitangsam ahihna tawh, FBI ka suahna ngah a hanciam hi. Tua FBI maw, nang i na ukna pen maw, tua pen, college ciang maw, ahih kei leh bachelor ciang maw, ahih kei leh bangtan kahto dingin ah, koici a, state test te kipan maw, koi dan a phi kha ding cih dan a tuamtuam om ding ci leng maw, tuate, ong gen o maw. FBI suah nang pen, a neu a tawm penpen maw, bachelor, ka professor pa i ong genna tungtawn in ah, bachelor man ding, tua khit teh pre-law school man ding, tua hi leh international taka na sem thei pan ding, tua khit teh FBI suah theihna ngah laiphina ahi zong tampi tak om lai maw. Tu tungah maw, hih khawmpi ah maw, nang i na muhna, idol ahi zongin ong pai pawi sim mi khat maw, state dang pan ahi zong, tua dan khat i na muhna maw, bangci khangto maw, ahih kei leh, koici feedback pia nuam hiam? Hih pawi tungtawn in ah maw, ka muhkhiat ah, a dangte bel tua zahpi in tadi tha keng a hiang, Zolia Zotangte khangto sa mahmah ing. In mi zong maw, upmawh sang tamzaw le, man sung ahi lo, a taktak a bel hoih cih taka hoih uh maw. Tua bek tham lo fashion ahi zongin ah, Zolia Zotangte maw, a kidemte mahmah zong pilna a nei vive hi in ah khangto sa ing. Tua khit teh, lasiam tampi tak zong pai in ah, muh ngei loh maw, tampi tak zong mu in ah, thupi sa mahmah ing. Tuate makaite i gelsiamna ahi zongin ah na khat peuhpeuh, mi a cinga koih maw. Tuate ko idol te bang hi leh, idol a dinga 24/7 a ka contact thei uh mi thum bang hi pah in. Tua bek tham lo judge te zong om lai maw. In na khat, na khempeuh tangzai sa mahmah ing. Tuna nang, idol khat na hihna tawh maw, fan zong tampi tak nei a. Tua nang, amau in bel, nang pen, bangci ding hia, winner ong suaksak nuam ding ci ni maw. Tua hi in ah, a hiang a pen tuntung pen winner ngah nai lo i ciang a, na fan te pen amau na khasia ding ci maw. Tua i ciang a, amau kiang ah bangci, tha pia nuam na kammalte maw, tua dan ong gen o maw. Kidemna cih pen, Pasian in hong piak le a kingah hi a, ei hun, kei hun hi nai lo hi kha ding ai te maw. In, hi hanga khasiat theih zong om kei in, Topa deihna hi in ah, tha hong pia mimal kim tungah lungdam mahmah ing. Tua bek tham lo, message ahi zongin ah, phone call ahi zongin a maw, thungetna tawh hong panpih zong mi tampi tak om in, ka nu le ka pa a kipan ka sanggam u le nau tengin zong thungetna mah tawh hong panpih uh in ah, a kuamah peuh tungah ka lungdam. Tua bek tham lo in ah tha hong pia lote ahi zongin ah ka lungdam veve maw. Note i comment pen na sim ing in ah, note i gennate tungtawn in ah kei lam pan bangci kipuah pha ding cih pen kei le kei na hanciam den ing maw, lungdam na vekpi tung. Tua le hih 2022 khawmpi pen maw, nong pai pen na kisik kha hia, ahih kei leh paitak taktak ei ci-in na khensat hia? Kisikna om kei, bang hang hiam cih leh ka uk mahmah ahi Idol a kidim maw. Tua bek tham lo in ah, top two ngah lai maw. Tua bek tham lo in ah, mipi tampi takin hong itna zong ngah lai ka hih teh ka lungdam mahmah. Tua khit teh, hih pawi sungah zong lasiam tampi tak le muhnop tampi tak zong mu kha ka hih teh kisikna bel om ngei kei inteh lungdam mahmah maw. Tua na la teel teng khempeuh pen maw, sum mu ngei a la khempeuh teel ci-in ah za ung in ah, tua pen bang hang lunggulhna maw, ahih kei leh hoih sa phadeuh maw cih dan khat maw, hong gen o maw. La ka teel khempeuh pen, a tamzaw maw, in sum mu ngah na hi in, ken ka teel lai-a bel a at kua hiam, a sa kua hiam bel en masa khol lo in hong ziau maw, in hih la hoih in ci, sa thei ning e, ahi zong sa thei kei ning e, ahi zong khensat in ah, hih kidemna bek tham lo maw, biakinn ah la ka sak teh, a tamzaw pen sum mu ngah na hi in ah, ama la atte pen hoihsa, a mal ahi zong, a aw ahi zong sak nop ngiat le, a mal ahi zong maw, ciapteh nop ngiat in ah i lungtang sukha thei maw, a lamalte tua hang a, U Sum Mung la tampi a sa kha hi ngei. A le tua, U Sum Mung tua maw, a pualam ah na kimu ngei hia? FGA biakinn hon pawi a, aman an na hawm in tua hong dong maw. Esther Lunlun na hia, ka la kha bang bawlsak pen ci. Oh, nang U Sum Mung maw ci. Tua takah khatvei mu ngei ngei. Tun nang album maw na bawl sawm hiam cih dan khat. Album bawl ding bel, tihcia nai ken, a hiang bel la maw, dawng khat dawng khat in ah a hun zui le kei i lem hun te maw, hong hanciam ning. Tua le hih Idol na kidemna ahi zong maw, i na fan te a ding a maw, amau tawh bangci kizom suak thei ding maw, nang lam pan, channel tuamtuam ahi zong bangci amau tawh ki-connect thei ding cih khat maw, hong gen o maw. Tha hong pia mipite tawh ka kizop theih nangin ah, Facebook ahi zongin, Instagram ahi zongin, YouTube channel zong nei ing. In ka Facebook le YouTube pen kibang maw, Esther Lunlun Official hi in ah, Instagram pen Esther Niang L LUN hi in, tua takah, YouTube le Facebook ah maw a tamzaw, mailam ah, la thak ahi zongin ah hong hanciam ning in la, tua takah a kuamah peuh in tha hong pia thei uh teh ci zong gen nuam ing ei.